warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manessiki pada nappitotoro maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. De' laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng. Mammagi-magi nia madecetta nawalai nasibawai suruga pammasena, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi barakka'na salawatta, nailolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah Isra wal Mi'raj yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj itu terjadi pada malam 27 Rajab. Menurut seorang ulama, Al-Allamah Al-Mansur Furi, dan alhamdulillah malam ini kita peringati. Mudah-mudahan dengan peringatan Isra wal Mi'raj ini bukan hanya sekedar diperingatkan, tapi insya Allah menjadi pembelajaran, sehingga magi-magi namaseki Puang Allah Ta'ala, nayulle papole tingkatkan yasengnge deceng, terutama yaitu sempajang engkae mancaji parenta ri sesena idi masellengnge. Sininna tomatoa malebbi'ku engkae hadire. Peristiwa Isra wal Mi'raj tentu ripallawangetta malewani riengkalinga. Na iya kalianna wenniewe melo palettukekki makkeda iyaro ale malebbi'na Nabitta sebelum diberangkatkan untuk Isra wal Mi'raj, maka dibelahlah dadanya untuk dibersihkan hatinya. Nasaba tentu pada tapahang makkeda ale malebbi'na Nabitta adalah seorang pemimpin yang sukses. Seorang pengusaha juga termasuk sukses. Tentunya Nabi tidak memperoleh ini, melainkan ada tips. Peristiwa Isra wal Mi'raj, beliau sukses karena apa? Pertama, wettunna ro iwella arona Nabitta nipaccingi atinna, sesanna anre gurutta pattafsirewe rampai makkeda, yakko engka seddi jama-jamang melo ifagau, tapakanjaki laloi niatta. Ipaccingi ati iyaro narekko engka lo ipagau, terutama riasengnge pakkasiwiang. Immagi loki massempajang, ipakanjaki niatta. Meloki lo massempajang, pakanjaki niatta. Loki massidekka, pakanjaki niatta. Loki lo sappa dalle, tapakanjaki niatta. Kenapa niat ini penting? Alena gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, makkeda gurutta, nigi-nigi pakanjaki niatna pagau pakkasiwiang, Puang Allah Ta'ala murusu'i pakkasiwianna lettu selesai. Jadi intinya adalah niat. Iyakko engka tau lo sappa dalle napakanjaki ne'na pole bolana nasaba karena Puang Allah Ta'ala, insya Allah de napalisu kosongi atanna Puang Allah Ta'ala. Bahkan wedding jaji mubba iyaro meloi makkalasi, naiyakia makanjai niatta jokka, tentu natuntungi Puang Allah Ta'ala. Nampiki Puang Allah Ta'ala. Yakko engka to massempajang na makanja muni, nappa pole yasengnge melo massempajang, Puang Allah Ta'ala mampi sempajatta lettu selesai. Sisala tu bembe iyakko engka pakkampina sibawa ko degaga. Iya nengka bembe dega pakkampina, cappu mana bunga-bunga kutu. Laoi lesse manre bunga-bunga dega mamparang nasaba mange dega pakkampina. Iyana pentingna ipakkampireng ale ri Puang Allah Ta'ala, caranya bagaimana? Pakanjaki niatta. Ini luar biasa. Maddupa-dupa garo pale niatna teppa pole seddi deceng. Maddupa-dupa. Engka tollo masigi nasaba masiri okko bali bolana. Engka tollo masigi nasaba cau mengkalinga benena mannenna. Magi muciallo masigi na matoano. Iya lagi malolo-lolo itu lo masigi. Laoni kasi. Oke, magi tu nappanna Pung Aji talo masigi nasekkero capa jamannenna e. Katoro maderri makkeda aga nasengki bali bolai. Inilah keperlunya kembali memurnikan niat, hadirin wal hadirat. Jadi insya Allah, iyakko engka tau lo melo jokka mabbalu sappa dalle, nengka niatna meloe maceko-ceko, tabe, de talolongengi dalle ko de tamajasi, Pak. Nasaba makkuero niat e nassuro pole bolana. Jadi engka niatta metto masala-sala lo sappa dalle, lo kalasiangi tauwe, lo tipu tauwe, lo jasipakengi tauwe, majeppu de talolongi dalle ko de tamajasi, Pak. Inilah pentingnya niat, Bapak Ibu yang hadir. Ya, jadi niat itu sangat membantu. Sampai lima lebih na Nabitta, "Innamal a'malu binniyat." Sitongeng-tongenna iyatu amalae taggattungi pole ri niat. Jadi, terutama sempajatta, iya engka esso wenni papole, pakanjaki niatta. Aja kamma na matu mancajiki tau rogi nasaba niatta menjadi persoalan. Isappani sempajatta, isappani puasata, isappani hajita, ternyata tidak ada. Kenapa? Niat bukan lillahi ta'ala. Biasa engka makkutana, makkeda, "Ustaz, magi nengka engka tau menre tana Mekka, lettu koro maderri pusa?" Padahal ko wita naseng batena millau doang menre Mekka, wih, maderri kasi pusa. Maderri majana sedding. Sementara engka to tau naseng menre Mekka, minnau cere. De mana nengka napusa-pusa. De napaja takkaboro, de napaja mattutu pelo, magi nengka we magala okko Mekka, bakka magala lisu. Sementara engka tau naseng menre Mekka, we lampena doanna, lettu koro maderri pusa. Ini pertanyaan luar biasa. Iya ko wita naseng ustaz, sampai iyaro benena mabangka toni lisu maccurita makkeda engka melo lakkaikku he. Minnau cere ko tana Mekka, salama mui lisu. Diabotoreng nenrekeng Mekka, macayya lisu. Magala. Apa yang saya jawab pada waktu itu setelah saya memberikan manasik? Makkedaka, iyatu ko engka to menre Mekka na makanja moni na yampi itu. Iya ko sala kedoi marommo iteggo, aga patteggona marommo ni papusa. Marommo ni majana sedding, gangkanna iya to makko itu isurumi battoba, insya Allah selesai. Berarti engka salah nangi pura tapagau, iya ko makanja ini menre papole seng haji. Sementara engka tau adakko menre tana Mekka minnau ni cere, maja sipa ni, mattipu-tipu ni, takkaboro sala ni, matutu pero ni, magi na salama lisu. Adakku de na jago iya tu, de mettona ni jampang ku Puangnge. Ini perlu diketahui, jangan sampai dipahami salah. Kadang kamu rialu he, takkaboro minnau cere, salama melli selaku, de mettona ni jampangi ko Puang itu. Ih, makkeda Puangnge, alani, ala ko cere, innau memang no, de na mettona je ujampangi ko nasaba tana metto makkattai, magi na melo urusu. Nah, inilah pentingnya, Bos sekalian, namanya an-niyah. Ya. Seterusnya, setelah diadakan pembedahan, dipaccingi atinna Nabitta, terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Perjalanan ini dimaknakan apa? Jangan hanya sekedar berniat, tapi harus dijalani dengan usaha. Berjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ini usaha, Bapak Ibu yang hadir. Artinya, de'na cocok iyaro kuntumannya mi bawang de' to berusaha. Karena niat terjadi diperoleh amalnya karena adanya usaha. Iya ko to mannia mi bawang massempajang de'na papole, sisala appalang. Jadi siapa yang ingin sukses, niatnya bagus, terus ada usaha. Tapi ingat, usaha yang baik. Tabe, de'gaga pammaling-maling ite makkukkuewe banna waramparang. Bakkassi ulo-ulo te massilessureng gara-gara waramparang. Kenapa? Mungkin berangkat usaha dengan tidak benar. De'na yaccatte sogi, silakan. Tapi usaha yang benar, yang halal, yang berberkah. Ale malebbi'na Nabitta, maladde' nanini ero yasengnge papole anu masalah. Idi padangkangnge, idi gurue, biasa urampe di masigi laingnge makkeda sininna tu jama-jamangnge engka maneng lalenna te majjaja sipa. Yasengnge sininna semuanya. De'gaga pokokna iya maneng. Mappammula diasengnge padangkang, pabbalu, guru, passervis, dottoro, ustaz. Tama maneng, asa tama maneng. Yasengnge sininna iya maneng. Iya ko dottoro lo maja sipa, cinampa. Tapi iya ko lo mappedeceng luar biasa. Nasaba tau masessa iya ko melo mattulu, wedding natulu. Tau masessa, tau melo iburai, tau malasa. Tapi ko melo tambai, magampang to. Iyamiro bawang napaddekke ko arona tauwe nattiling, tappa masele jame pasiengnge. Hei, aga tu? Asai masoli-soli pabburata iye Puang Haji. Ke taroni, taroni. Yang penting kasi madisinga. Padahal ditulis sekedar nengkalinga kuro. Itu. Tapi iya ko dottoro lo makanja, ah, tenang muki, insya Allah, de'na marigaga. Mamase Puang Allah Ta'ala. Luar biasa. Passervis makkoto. Passervis agi-agi. Jadi lisu manenni paressa jama-jamatta matu. Orang tidak dilarang, Islam tidak dilarang untuk kaya, tidak. Silakan berusaha. Yang penting usahanya yang halal dan berberkah. Iya, bennengngi diselleng itu berusaha atau sugi mana, lebih pakanja'na. Nah, ini panrasiki maguke, Pak. Apalagi ada prinsipnya orang yang ini punya uang, biar tidak jadi pejabat, yang penting bisa menguasai pejabat. Itulah yang terjadi sekarang, Pak. Minta maaf. Biar tidak punya biar tidak jadi pejabat, yang penting bisa menguasai pejabat. Nauzubillah. Nah, idi sellengnge mangukui panrasaiki. Jadi akkalamaki sappaki dalle. Kalau perlu berniatlah, berdoalah menjadi orang yang kaya, yang halal dan berberkah. Silakan, Pak. Maka kanja ko idi sellengnge sogi, natoppoki agama, fa insya Allah mabbarakka waramparangnge. Bangun masjid, bangun rumah tahfiz, engka masigi melo ibangun, kurangi danana, engka malai. Maga tu masigi ustaz, depa jadi, kamu alai. Seumpamanya. Tapi ko turi ripake makkeda mate mo tauwe. Moje tu de na mate mo tau, turi makkono tu mate. Itu. Yang saya khawatir, Pak, kalau kita miskin harta, pada akhirnya miskin iman. Ini bahaya. Kadal faqru ayyakuna kufra. Nah, itu mappeddi-peddi macam akaperekeng. Makkukkoe pae tadi kare, tabe. Anak-anakta dijadikan sebagai apa ya, pekerja. Kira-kira massempajang moga anakta, Pak? Dipekerjakan di toko-toko yang bukan milik Islam. Massempajang moga? Tabe, ipajilbab, massempajang moga? Dena sedding aleta. Jadi, sininna jama-jamangnge kamana lalenna te majjaja sipa, engka to lalenna te lo mappedeceng ko meloi. Makko turunangngi denre waseng dottoro passervis. Iya ko passervis lo maja sipa, oh, gampang ladde, napabbennimi bawang. Baja pitali ustaz. Televisitta. Isenna eleni tollo nasa, wah, tennya pato. Iya bang, ijama sesso siwenni, Pak Ustaz. Jadi masih toni nyawa mengkalingai. Jadi siaga napa ya saya ko idi nasa namo 500 mi sebbu. Iyaro bahasana ro seddi ko makkeda ko idi namo 500 mi. Padahal cedde bakka bala napaccu tapi tania jama-jamata nene risseng idi bawa lo bengkele e. Iya, najello maneng niro ala-ala televisi le kene ke masola Ustaz. Ah, wisseng kene anu ku gaya tu. Ku meloi maja sipa. Makkotoro ustaz e. Yako engka ustaz yobbi macceramah. Kede iye, ko de to gaccau i. Tu bahaya tu bahasana ustaz e ko makkeda, ko de to gaccau i. Jadi ko engka naccau i usalaiki. Itelepongi ni, maga tu ustaz, matu ko wenni, weh, taddampoi kapung aji, engka cau i. Makkedani Pong Aji, engka gare cau i. Mesem-mesem mai kapang ustaz, de, engka cauki. Kalau ada ustaz seperti ini, nauzubillah, mosi ladde kommeng, de nulle terima tau dakwata. Nasaba iyatu dakwah ipasilollo topa ipakanjaki penia wedding napaterimangeng Puang Allah Ta'ala atanna. Makanya berangkat dengan lillahi ta'ala kembali. Jadi sininna jama-jamangnge sini teman-teman, kemana lalu tema sipa katolong mappedeceng. Tergantung dari kita ini. Silakan berusaha, yang penting usaha yang halal. Nah, idi agamata sebenarnya sini teman-teman lebih ke hadir. Iya ko persoalan dalle, agama sudah mengajarkan sebenarnya. Tapi materi toje engka tau makkeda agana je megorengi naseng. Harangnge naseng lagi marejjini sappa, apalagi halalae. Ini prinsip yang tidak benar. Sampai-sampai sembarang lo pagau. Alena nalo matoro-atoro yasengnge agama. Ini hati-hati Bapak Ibu yang hadir. Tidak akan bisa sukses kalau seperti ini. Makanya tadi, perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, saya maksudkan di sini terjemahannya adalah usaha. Di samping berusaha, jangan lupa masjid ke masjid. Kalau mau jadi orang yang sukses, yang selamat, ingat, perjalanan ini adalah usaha dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa, artinya seringlah berusaha dengan ingat masjid. Tabe, sisala tu yakko engka tau turi tama masigi e sibawa ko de'na tama te masigi e. Yakko engka tau berusaha sappa dalle na turi samamo masigi e, Imma gi tama masigi nasaba massempajang, maka iyaro sempajanna mancajiwi inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Iyaro jama-jamangnge ro Puang Allah Ta'ala marengngi petunjuk. Alena jellokeng dan ingat, petunjuk Allah tidak pernah salah. Petunjuk asy-syaitan tidak pernah benar. Barakka'na sempajang. Yang kedua, immagi natama masigi nasaba turloi mengkalinga dakwah. Dengan dakwah ini menjadi petunjuk dalam hidupnya. Nasaba itu yasengnge petunjuk bisa melalui dengan ilmu. Namasetoni Puang Allah Ta'ala, Pak, insya Allah. Wedding jaji engka koe alena biasa pagaui, tapi makkukue alena namakkamparangi. Magi nasaba biasa wengkalinga gurutta. Iya, sampai ada yang selalu datang di rumah, bilang hadir. Alena namaccangi makkukue teccengari botolo. Tapahammo ko makkeda cengari botolo. Alena namaccangi te makkukue cengari botolo, alena pura pagaui. Magai? Nasaba engka petunjuk tamani masigi e, tulloni mengkalinga dakwah, manari toni macce ko ustaz e. Ternyata sininna pale pura ujama ustaz, la ilaha illallah, anu salamana pale. Alhamdulillah, saya bisa tinggalkan. Jadi sisala tu to marepa tama masigi, sibawa de tama masigi. Jadi sebenarnya itu petunjuk Allah dengan melalui ibadah salat, berkahna sempajang naringi petunjuk Puang Allah Ta'ala. Di samping itu berkahnya dengan ilmu yang sering kita dengar akan menjadi petunjuk dalam hidup ini. Nah, iya makkukue pa tantangangnge we, terutama yasengnge massappa-sappa dalle, sipangessi-ngessi tauwe je. Iya. Aja mo terlalu kenyarengi dalle e, gangkanna sembarang lo ipagau. Ipassakanni keadaangnge, aja mo. Santaiki dengan catatan insya Allah selalu mengandalkan Allah. Pada akhirnya apa? De toje tu nengka napasisapi dalle'na Puang Allah Ta'ala atanna. Jadi iya ko engka tau masiri ati nasaba nite bali bolana sogi podangngi. Kede de itu nasisapi dalle, dalle'na matonana tauwe. Iya ko engka tau pole mabbalu nareke-rekeni duina, iya ko tau makanja pahanna biasa sellu ri masigi e, insya Allah makanja toni bere jama'na. Wedding jaji makkalani tu ko pura bila dina kede siko mettomi dalle ko si alhamdulillah. Tapi iya ko degaga patunju nasemmage aje nangka makkue. Makko mato bateku e. Deto gaji gana gora-gora kasi bali bolaku e. Turi tau e nakacabbeni. Nah, kita orang Islam ini sebenarnya sudah ada petunjuk dalam Al-Quran. Walaupun rezeki itu ada dua bentuk, engka dalle yakkuragai mitto pa napole, engka to dalle detto namaladde yakkuragai napole. Iyanatu napura berdebat alena Imam Syafi'i sibawa Imam Malik. Makkeda Imam Syafi'i, "Iyatu dalle'e yakkuragai pa." Makkeda Imam Malik, "Ade to, engka mato dalle de yakkuragai napole." Degalo mangala. Massui Imam Syafi'i tappa engka to gorai mappaturung anggoro, anggur. Pura mappaturung anggur, yarengngi saro, ketawa, kalatta sasarota balingi paturungi ketale. Nakkatennini ro anggoro ero, anggur ero Imam Syafi'i, tappa makkeda, "We, cocok ka iyessewe. Bennengngi de wassu, de balingi tauwe, dega dalle'ku." Asai loka lesu, bawangngi Imam Malik metona appodangi. Makkatto-katto, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Aga tu kareba nasekkani he. Cabanna de wassu, obalingngi te pulung anggoro, dega tawaku. Makkeda Imam Malik, "Yapu ya de to sale bolai tapi engka ko bawangnga." Tappa takkajenna Imam Malik, Imam Syafi'i kada, "Wah, iya di." Makanya Bapak sekalian sini terutama lebih ke yang hadire, yaitu dalle'e, engka dalle yakkurege metto pona pole, engka to dalle insya Allah tanpa diusaha dengan kerja keras akan datang sendiri. Konsepnya dalam Al-Quran, insya Allah. "La in syakartum la azidannakum." Siapa yang banyak syukur kepada Aku, kata Allah, ditambahkan rezekinya. De nawedding mabballe Puang Allah Ta'ala. Tapamegai bawa sukkurutta, bettuanna pamegai sujutta. Podangngi beneta makkeda, "Iya, Ndi, masubu-subuka jokka." Iyo pura massempajang subuh jokkana, idi tu he monroki bolae, sempajang-sempajang duhaki, bantu saya dengan doa. Perbanyak sujud, semakin banyak sujud, semakin banyak syukur, semakin banyak bersyukur, pasti banyak rezeki yang diberikan oleh Allah. Nappani tisala tu, Pak. Iyako to mello doang sappa dalle sibawa ko de, aga sisalana? Iyako to mello doang ri Puang Allah Ta'ala napole dalle e, na Puang Allah Ta'ala marengngi, yakin dan percaya, makanja itu. De narengngi Puang ko majai. Tapi iyako engka tau de nillo doang lo sappa dalle, sigaru-garu nikko tu. Makanya kembali lagi, insya Allah, dengan bersyukur, Allah tambahkan rezeki. Konsep yang kedua dalam konsep Islam, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang memberikan satu kebaikan, siapa yang mengadakan satu kebaikan, maka Allah ganti 10. Ini ayat. De'na salah tu. Iya tapagau seddi deceng, tajengi 10. De'na wedding salah iya. Iya kongka makkeda magi pale iya metta nasagi berusaha, berusaha de'ga make. Singai Puangnge. Makkedero anak mudae, "Passumbang ladde gere bapakku riolo, Mak." Kede iye na, nasissengi tu te kampongnge, naseng, "Pekkuni pale magokkewe, kegani, kegani pappakamajana Puangnge, to memang bene de'ga marigaga." Makkedani emma'na, "De wissengi nak, lonre asingai Puangnge." Jadi naseng taro napale bukkureng aku te. Loka menre singai Puang Allah Ta'ala. Bukkureng inanre natottongngi lo menre coppo'na bulue. Makkagora bali bolana, "Kego tu lao?" Naseng, "Loka lo singai Puangnge." Makkeda bali bolana, "We, milo tulunga pole." Podattoi makkeda engkaji bali bolaku tuli mapeddi lekke'na. Kede ba, insyaallah. Siko jokkana kasi bali bolana. Kega tu lo sappo, naseng, "To meja lo singa Puang Allah Ta'ala." Sella cocok ni. Kaka tuli mapeddi ulukku. Podang keda aga ji pakkoi. Kede ba. Nabuccu lari lettu yase coppona bulue, takkongka nasadda nengkali kada, "He, aga tu kareba, Mbo?" Kada, "We, cocok ni, Puang. Ka bali bolaku kasi tuli mapeddi lekke'na, ka tu peddi ulunna." Magi iyaro naseppodangngi tu mapeddi ulunna, makkeda engka gare ulaweng talemma okko yawana detta, de'na ka tapassui sekke'na. Tappa makkedani sining tomatoa malebbi kengke hadere. Woi, iye. Naseppekko tosi pale mapeddi lekke'na, Puang. Naseppodangngi makkeda engka gare anatta ana dara siaga de to lettu ke de to tarimai. Lisuno, Mbo, lisuno. Engkani pakkamajaku ko tu. Wai, tappai tahani keda aga tu kareba nasawe. Kaje pale ulawetta sappona. Yawana dengi dena kata pasu sekkena sawe katongetto ambo. Cocok di. Mettani matena ambo tadi kale iyena je. Cocok di idi nambo tarima sekkena ulaweng. Yalengi sekka ulaweng. Lettu ko nomoro duae, makkeda aga na kareba nasekka je pale na tana dara siaga tu lettu ki de tarimai. Sella, cocok la de tu yapo ko meko mabbene iko na. Asal engka mo sumpana sakeke ko lawa keke. Tappa engka sumpana, tappa makkeda mani bawang, iyaro Puang Allah Ta'ala pale de nengka nasala jancinna kuatanna. Cerita ini sebenarnya, Bapak yang hadir, bermakna bahwa de nengka nakainrengeng tu Puang Allah Ta'ala kuatanna. Jadi, waingngerra bacana gurutta tu ku massikola ku pesantren, makkedai de nagaga cokanja ipinrengi tu ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. De nawedding, de nawajaki. Termasuk yakko yurusu'i, sampai gurutta makkeda hena, aja mumangingngi murusu'i masigi, aja mumangingngi murusu'i pesantrengnge, magai mupinrengi tu Puangnge, de mumate ko de nawaja Puang Allah Ta'ala. Lino lebbi-lebbi matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Yang penting pakanjaki niatta. Ya. Jadi sebenarnya sini teman-teman lebih ke hadiri konsep dalam Islam, cuma terkadang kita ini meloki masika, meloki masika. Gangkanna anu amolena cocok menurut agamata ijama tu nasaba turi iyaro melo masika. Masika sogi. Aga to nawita mangke, Pak. Nasaba bara, iyaro seka ero bekaki masola makukke. Namo idi napaccio to masola. Maseka ilo matasa ottinna, nacepai. Idi napanrasa to melli. Iya. Kenapa biasa makan durian, Pak? Tasseddi mi yanre mapeddi ulue. Upelajari ro. Saya diundang ceramah di daerah Mampise. Makkeda punna bolae, namo tanre tellu, Ustaz, eppa, insya Allah saya jamin. Magi naseddena pura cepa itu. Senenang siaka sibaro ya megi reke yanre. Apa nappana situruntu durian. Wenni peganna to mappasilolongeng, maga terus alhamdulillah de tu gaga. Samage ternyata durian yang asli itu, Pak. Ya, bettuanna ko mo mega yanre, yang penting de je naliwe. Engka ji durian, nappa tassibatu yanre, bala sau ternyata dicepai. Tu meje manre sanggara e, naseddepa je nama to utti nasa, ah, tebbanni. Idi tebbanni, cepai nasa. Icepai de. Matasa ni ko raweng, yanre toni ko wenni, joli toni ko bajai. Makkeda binena, alai sikatta, kan itu. Makkeda memang depa naputtunna, makko toni tu to maladde malellu waramparang memaksakan keadaan, pada akhirnya merusak dirinya sendiri, hadirin wal hadirat. Maka namo taniana anu halala, ijama tona. Sayyidina Ali, Bapak Ibu yang hadir, wettunna melo tama masigie, engka tau nasuro jagai untana, melo tulungngi tajagangnga untaku, eloka tama sempajang. Makkeda Sayyidina Ali, wettunna tama masigie, yakko engka mai untaku olisu matu, najagai iyaro napakanjaki jagana, eloka marengngi sewa jaga iyaro jagai untaku pada-pada ellinna untae. Wah, coba nama kumana rupa jagai. Toi jagai yo. Apa yang terjadi? Massui Ali pole masigi, lennye iyaro pajaga untae, nale untae. Magi nasaba masekai. Melo sogi. Iyene. Iya. Selanjutnya ada yang paling hebat dalam Al-Quran. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi mitau okko iya, naseng Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, iyarengngi laleng asagenang. Ini jaminan Allah. Paling hebat, wa yarzuqahu min haitsu la yahtasib. Iyarettoi dalle tenrisa'na-sa'na ko Puang Allah Ta'ala. Iyako dalle tenrisa'na-sa'na najjanciang Puang melo mareangngi anu itajengnge pasti engka pole. Kanyamu berarti tamengkalingai. Yang ulangi pe masini tu mata malebbiking ki hadire. Makkeda iyako dalle tenrisa'na-sa'nae lagi najjanciang Puang Allah Ta'ala melo marengngi anu itajengnge, insya Allah tette nengka pole iyatu. Tapi iyako anu itajengnge lagi dega pole, tenrisa'na-sa'na aja memang tatajengngi pole. Dan inilah yang banyak terjadi, Bapak Ibu yang hadir, mega paggalung mengeluh. Pada akhirnya tuli nasalanni balawoe. Ta? Makko matoka koe. Kuingerra sedding wettukku anak-anak. Tania wettukku beccu. Pa beccu mo ko koe. Caka wita paja beccu e. Wettukku anak-anak SD, isuroki lo mabbuno balawo. Samanna iyaro balawoe mati satu tumbuh 1000. Siapa aja lettu makkukue. Ternyata dipelajari, dipelajari. Oh, de metto nulle pajai peddi ulue nasaba tuli pabburasa mura mi anre. Tapahammo basaku. De nulle pajai lasae nasaba magi to asam urat yare pabbura peddi ulu. Iyaro yasengnge lasa balawo, Bapak Ibu yang hadir, manre asewe, nanre asewe, tania iyaro pabburana harus dibunuh tikus. Saya masih teringat waktu saya sanawiyah, ada guru saya namanya Ustaz Bukhari. Makkeda itu mo balawo dua rupa, engka balawo kirimang, balawo pole langi'e, engka to balawo pole ri tanae. Na iyana esso langiwe, balawo pole ri langi'e, bettuanna balawo surona Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba mega paggalung de nalesara pasui sekke'na. Ini sebenarnya yang banyak orang lupa. Sampai-sampai engka sahabatku yaseng Abdal. Iyaro yasengnge Abdal Ambo Dalle. Ya, Abdal, ya. Engka manengngi bali galunna lo tanai makkeda aga-aga je tapake di Ambo Dalle. We, mana ka mana manre mo bala we, kono tadi mana je, lo je paccappu ko idi, na idi mo ritanya. Makkeda de to gaga seddi upake-pake de, tapagguru-guru gingkammai baca yaccenneri galungnge, keda de to gaga. Maka watana sitti accenneri galung. Kedapi tapake? Nasawwarengngi hakna Puang Allah Ta'ala narettokka hakku. Keda aga ero keda ya, de metto palisi asewe lo bolae sebelumna passui sakkana ko galungnge. Magai di nasa, wah, iya nati di dena kena pagau. Ya, iya. Sampai gurutta Prof Farid Wajedi waktu ceramah di Sidrap. Andaikan di Sidrap semua zakat gabah masuk dengan baik, maka lebih banyak zakat gabah dibanding pendapatan daerah yang lain. Umur ganna Pak Gali. Lisu manni paresse, Bapak sekalian. Bennengngi to engkae lebbi waramparanna pada massu maneng sekke'na ko kamponna, majeppu de gaga to manre mapeddi-peddi ri kampongnge, Pak. Ini penting. Nah, sehingga insya Allah saya kembali pada ayat ini, iyana ayat ewe seringkali dibahasakan ayat 1000 dinar. Artinya apa? Bukan berarti ayat ini mau dibaca terus sehingga berkahnya ada, tapi intinya adalah ayat ini adalah ayat yang janji Allah bersyarat. Syaratnya hanya satu, "Wa may yattaqillah," janjinya Allah dua, "yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Dalle'ta di sanna-sanna sibawa narengngi Puang Allah Ta'ala asagenangeng, narengngi Puang Allah Ta'ala jalan keluar. Ada masalah, Allah pasti berikan jalan keluar. Yakin dan percaya. Ya. Selanjutnya sininna tomatoa malebbi'e engkae hadiri. Perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Setelah itu terus ke Sidratil Muntaha. Artinya apa, Bapak Ibu yang hadir? Kita dalam berusaha, tumpuan kita adalah tawakal ala Allah. Perlu iyaro tu simata maringerrang ku Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nengka yaseng millau doang. Iyagaro Puang Allah Ta'ala, degaro nissengi parellunna atanna naisuro millau doang. Sampai-sampai engka berpaham, memahami, de toji naperlu to millau doang, tu nanisseng mo Puangnge. Kada kaja napole muanre. Mutimpu nisseng mo Puangnge, angngangano bang. Persoalannya begini, kenapa kita ini selalu harus berdoa? Pertama, memang perintah Allah. Puang Allah Ta'ala itu suruh ki millau doang. Itu terkadang kita ketemu dengan pejabat, perlu ka ji anu, Puang, aga bangko kale. Pertama lo proposal. Sebenarnya pejabat sudah disampaikan, dia sudah tahu. Tapi de, asaratnya apa? Pertama lo proposal, nerita, niga jolo weddingi bantu, aga perlu dibantu ki. Itu, jadi itu isengnge millau doang. Persoalannya Puang Allah Ta'ala itu suruh ki millau doang. Itu yang pertama. Yang kedua, lommi ti Puang Allah Ta'ala yang pene suruh ki millau doang, makkeda niga na iyaro millau doang, mattongeng-tongeng mogi jero yagare gade. Yang ketiga, melo mite Puangnge makkeda iya moga ji tu monre millau. Tennia to kalaingnge. Pak mega toji makkukue mega ladde puanna. Pancaji puanni kibburu e. Kani appomu e. Depa nallakkai. Yako mallakkai mi lisu sika pemang. Weh, tappa callang itu to mateta. Saya ingatkan ini. Mega to napancaji Puangnge aju-kajungnge. Mega pancaji Puangnge bulu e. Ya, ini semua perlu dimurnikan. Pakanjaki niatta. Yako makanja niatta, insya Allah kembali ini artinya de'gaga yonreng millau saliwenna Puang Allah Ta'ala, de'gaga yonreng millau adisingeng, awatangeng, dalle dan seluruhnya serahkan kepada Allah. Yakko engkaki simata millau doang, sebenarnya tuli nasuroki tu Puang Allah Ta'ala, tuli maringerrang. Makkeda de'gaga wedding kajadiang ko tania elona Puang Allah Ta'ala. Minimal membaca bismillah setiap beraktivitas dalam hal yang dihalalkan oleh Allah. Isuroki millau doang tama WC. Isuroki mellau doang matinro. Isuroki mellau doang menre pesawat. Jangan dianggap biasa itu. Sampai di televisi ada acara Kick Andy, berapa tahun yang lalu saya lihat langsung. Engka seddi to matoa, sining to matoa malebbikeng hadere. Selamat dari maut besar. Taddenna pesawat ko bulue. Satu-satunya penumpang selamat. Iyaro penumpangnge iya to manna sedding alena makkeda taddenna pesawat e, bosi mani, maremme maneng mani lalena. Talinga we, mappe mana tau. Pada akhirnya dibawa ke acara Kick Andy, ditanya, "Pasti Bapak punya amalan doa sampai Bapak bisa selamat dari maut besar." Apa jawabannya orang tua ini? "Saya hanya setiap kali keluar rumah, mau naik kendaraan, tidak salah dan tidak pernah lupa, insya Allah, baca Ayatul Kursi." Ayatul Kursi. Iyamiro naseng, iya, loka massu bolaku, loka menre pesawat, Ayatul Kursi. Alhamdulillah, barakkana diselamatkan. Jadi itu yasengnge mello doang, sampai makkeda Nabitta, "La yaruddul qada illa du'a." De'gaga wedding mubai pappetotona Puang Allah Ta'ala kecuali dengan berdoa. Bukan berarti Puang Allah Ta'ala mubai pappetotona, terus yang lain mengubah, tidak. Permohonanna atanna Puangnge, alena mubai dengan ubahnya sendiri. Ini sekadar. Bukan berarti Allah itu merubah takdirnya, ya hambanya mengubah, tidak. Jadi, ko engka tau makkeda de'na berubah ero pappetotona Puang Allah Ta'ala, apalah artinya berdoa dalam hidup ini? Jadi, suruhki mello doang, manre iloloki ko manreki, Pak. Makanya ero tomatoa-tomatoa riolo, tabe. Nacerita to magurutta, apa tena to ka to riolo. Makkeda gurutta, iya mbo riolo tomatoae, de nanre ko de'na pura mabbaca doang. Te. Iyana lo manre, mabbaca doangki jolo. Iya ko mabbaca doangngi, nangka anre lo, ta tabe Pu Imang. Iya ko to mello doang, mabbaca doang ko bolana tauwe, nangka anre, aja lalo tallupai baca ro, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Ingat ini. Nasaba tu manre. Iya ko engka na mello doang salah siddinna ko tu, itu sudah terwakili dengan yang lain karena doanya berbentuk jamaah. Tuh, lena kada Allahumma barik li fima razaqtani, tapi Allahumma barik lana fima razaqtana. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya dalle engkae tapakengkangekki. Iya ko natarimi Puang Allah Ta'ala paddoatta, napabbarakka anrewe, sininna weddingngi mancaji lasa nalle maneng Puang Allah Ta'ala. Ini intinya. Yang kedua, iya ko natarimai Puangnge anrewe nabbarakka natama ko nawettangnge, de namarejji tapake makkasiwiang watakkalewe, nasaba anu mabbarakka pakede watakkaleta. De namarejji lo masigi massempajang subuh. Itakko pa nappa moto. Engka ibu-ibu ko rappa nasayapu ya cau mettona, de mettona teddu ambo anakku. Pura ka nasau teddu de jaji lao. Kamagi nasa lengi moto. Hebat to iya. Nasa ya gerrina ya Ustaz. Lo masa teddu nasa lo masigi, lengi moto. Wih, jadi ke, de to jaji lo masigi. Lasa to iya. Jadi ya nasa Ustaz ai molo teddu lo gori to meni. Otono. Ya, jadi engka to tu carana ko to matteddu, teddu lakka, aja ni, ya, yakkatenni mago. Aja ya. Jadi gori, hoi, hoi, otono. Tolo masigi ambo bapakna. Itu kan begitu, Pak. Ya. Nappa lettu signal nappa. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, okkonihi perlunna sining tomatoa malebbikeng ke hadere, pada ipakanjaki pahangnge, sehingga insya Allah ri lalenna atuo-tuongetta iyewe, weddikki napassalama Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yasengnge mello doang penting. De'na to makkeda suba mello doang, iya ko lo makan ya memang bisa bismillah. Iya ko engka ko sisellekku mitau manre bembe, tapammulaini baja. Anreni bembe, tapi aja naliwe. To, tingerang to iyaro pangka toji na wale na messangi. Itu. Kiri-kiri lo yawa, purani tanre alena maneng manre matanna lolo lillana la. Magi tennai papi ko pura. Itu. Tapi insya Allah dengan Allahumma barik lana, saya minta maaf, membaca Allahumma barik lana tidak sekedar dibaca, tapi perlu penghayatan. Supaya napabbarakkai Puang Allah Ta'ala ya. Kenapa, ada apa hubungannya dengan wa qina azabannar? Pabelaka pole api neraka. Niga namissengi ri lalenna anreta anu de nahallala, e Puang, pahallalakeng kasi. Nasaba magai de nassu juku okkoe ri watakkaleta iya ko tania apinna neraka, sining tomatoa malebbikkeng ki hadir. Juku harangnge wassele pole ri anu harangnge. Iyanatu perluna to mannini nasapa-sapa dalletta. Iya metto na tasedding makkedeje nasicoco agamata, iya tasalai menni makkukue, tapajaini. Iye, de to tu namakkeda anu masalah pa nipagau nailolongeng dalle. Iye. Saya yakin selama makanja niatta Puang Allah Ta'ala matorohki dalleta. Ini penting. Nasaba kapang tuli patamai anu harang, wassele harang, wettatta, dega yulle pikkiriki banna anu harang. Makanya biasa kasi sining mengkajari idi pabbalui aga ko mai tika-tikaki mammitiriki mattimbangnge makkolae. Iya. Ini. Selanjutnya yang terakhir, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Jadi, peristiwa Isra wal Mi'raj ini tumpuannya adalah Allah dan apa akhirnya, yakni menerima ibadah salat. Makkeda itu sempajangnge pabbura sininna masalah. Begitu setelah Anda lakukan ini ada masalah, jangan tinggalkan salat. Masalah semua bisa diselesaikan dengan salat. Makanya Allah dalam Al-Quran, "Wasta'inu bis sabri was salat." Pancaji pattulung ri seseta ri Puang Allah Ta'ala, sabbara nennia sempajang. Magi naponriolo Puang Allah Ta'ala sabbara nappa sempajang? Yase mettogi onrona sabbara e sempajangnge? Iya. Yase onrona sabbara e na iya sempajangnge. Bakka sininna pakkasiwiangnge de nulle sukku e, yakko de napammulai nasibawa asabbarakeng. Massempajangki de to sabbara, iyanatu namaderri engka massempajang malessi, de nabbala, malessi. Iyako mabbala engka newa bali. Malessi massempajang, de gammita liwa lessina. Itu lo matu mattarawe te ko ramalangi pae. Ta? Iya matoye, tona lo tangngae. Aja tona malessi ladda, aja tona matangnga ladda. Apa purani kejadian okko Rappang, matangnga ladda imang. De'ni nalari maga, pa iyaro mattengngangngi roko tauwe nannanna monri. Naseccau ka iya. Loka naseng medde. Makkeda panitia masigi, de'na nalisu ro ustaz to matoae kasi. Matangnga laddai. Itu, iya tosi tu ko malessi laddai, purui. Aja ni ritero ko televisi pesantren anu ke, anu, moje ni ko je na cocok menurut agama. Aja tecceri. Aja na tita iyaro kiyainna. Aja na tita iyaro makkeda pesantrenna. Itu. Ipattuju ni aleta kare de, kaseddi makanja makkuewe, insyaallah. Apalagi sicejjo, sitau je. Loki mattarawe arua, lima to, 20 lebbi pakanja'na. Magi, cauki ke 20. Masa ya biccu ini ucau. Deje mulle sas maccing dolai mange. Dena mereka koki bolata. Orang tua saya ini yang sudah tua-tua, de' nakasing le, kuni bolata mattarawe paggenna 20, pura tala rua, kuni bolae, pura minni beneta makkeda, kuni ma 20 ni mana. Keda niga na imang, keda iya apa? Keda kamu katapala nasaha. Kulo Allah matteru-teru. Wedding ga? Wedding. Niga makkedana wedding. Itu. Iya ko degaga tapala Fatihah na bawang. Tapulami di beneta kada Fatihah mitu bawang. Nyamanna kokko bolae, lettu lunra'na kokko bolae, ko tu pura si massempai to mabbere selleng, gili-gili siki mite emma'na. Tana-tana kadang ke banda-bandang. To manre banda yolo. Pura si maga tu, kayak itu makkeda si mana, patettong jolo. Iya, kasi tettong. Dena je nulle. Tapi nasaba semangatna luar biasa, melo kasi papole 20 rakaat. Jadi 8 hetto siba 20 hetto, sisala ise'na. Iya ko engka paggalung makkeda megangngi 8 hetto, mappangewangi wenni. Ya. To sukkuru maraja, mudah-mudahan pemerintah memberikan kesempatan seluas-luasnya. Masjid kita ini sudah dibuka dan kita bisa bertarwih kembali. Walaupun tahun lalu saya alhamdulillah tetap tarawih di rumah, silengengi seddi ko koki masigi, Pak. Jadi, idi tomatoa engka hadiri tabbuluki engka wettu naringi Puang Allah Taala, mudah-mudahan naparapi simanengi ramalangnge, takkuraga lalo lellungi ero mega ise'na, insya Allah mega to wassele'na naiduppa madeceng. Tadampengi kadering ko tappasala, demikian mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya wahibal atiyat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, bi barakatil Fatihah.